Hej kochani, witajcie na kanale Red My Lips Art. Zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców roku, czyli przegląd kosmetyków, które były moimi ulubionymi w tym roku, po które sięgałam najczęściej i z największą przyjemnością, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ale najpierw doceńmy mój dzisiejszy przepiękny setup. Czuję się dzisiaj jak prawdziwy influencer. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, aby nie przegapić nowych odcinków i my przechodzimy do rzeczy. Zaczynamy od kategorii baz pod podkład i moją ukochaną bazą w tym roku, może z tej strony będzie lepiej widać, była baza Silky Shine od dr Ireny Eris. Zresztą widać, że jest całkiem ładnie zużyta. Jest to baza rozświetlająca, przygotowująca skórę pod makijaż, ale taka, która nadaje skórze takiej świetlistości, nawilżenia. Uwielbiałam używać na klientkach, na skórach dojrzałych, na skórach suchych, na skórach mieszanych i oprócz tego, że przepięknie podbija nam właśnie takie rozświetlenie na naszej skórze, to też bardzo fajnie nadaje się do mieszania z innymi podkładami, jeżeli chcemy dodać właśnie troszeczkę więcej blasku, albo jako po prostu taki płynny rozświetlacz nałożony na wierzch już makijażu. Ogromnym plusem tej bazy jest to, że nie rozpuszcza nam pod spodem podkładu, czy różu, czy innych kosmetyków, które mamy na policzkach, więc dlatego tak bardzo ją lubię. Ja uwielbiam w ogóle kremowe rozświetlacze, płynne rozświetlacze, bo nadają taki bardziej naturalny, mniej pudrowy efekt i właśnie ta baza jako taki rozświetlacz na wykończenie makijażu. Coś pięknego. Podkłady. Zacznijmy sobie od klasyka, jakim jest YSL All Hours, czyli podkład bardzo, bardzo trwały, który utrzymuje się na skórze przez cały dzień i całą noc. Świetnie sprawdza się na skórach mieszanych, na skórach tłustych, ale nie tylko. Fajny oczywiście w kufrze wizażysty jako taki podkład dla klientów na różnego rodzaju okoliczności. I widzę, że mam tu jakiegoś włosa. I był to mój podkład na takie, wiecie, większe wydarzenia, większe okoliczności, kiedy chciałam, żeby ta twarz wyglądała fajnie, żeby dobrze się utrzymała, żebym nie musiała się martwić jakimś zbieraniem się, nie wiem, przetłuszczaniem się skóry, tylko żeby po prostu makijaż trzymał się cały dzień i całą noc. Następny podkład, który fantastycznie utrzymuje się na mojej skórze, to jest podkład Mattifying od dr Ireny Eris. Jest to podkład matujący, który również bardzo, bardzo długo utrzymuje się na skórze. Jeżeli macie skórę mieszaną, tłustą i taką mocno przetłuszczającą się, łojotokową, trądzikową, to bardzo fajny podkład właśnie dla takich skór, ponieważ on po prostu się przepięknie utrzymuje i bardzo długo utrzymuje mat. To też jest bardzo istotne, więc jeżeli zależy mi na tym, aby nie musieć się martwić o moją skórę, o to, że będę musiała się poprawiać, gdzieś tam matowić, tylko po prostu nie będę miała na to warunków, no to sięgam właśnie po ten podkład. Kiedy zależało mi na aplikacji czegoś lżejszego, to najczęściej sięgałam po krem CC Vital Skin od Hean. Bardzo, bardzo fajny produkt. Jeżeli lubicie kremy BB albo CC na co dzień, to jest jeden z moich ulubionych. Po pierwsze, ma fajne krycie, takie naprawdę przyzwoite, więc jeżeli miałam jakieś niedoskonałości, to i tak nie czułam potrzeby używania jakiegoś ciężkiego podkładu, bo ten zakrywał naprawdę wystarczająco to wszystko, co było do zakrycia. Dodatkowo dawał bardzo ładny, taki nawilżony efekt, nie rozświetlony, tylko nawilżony, więc fajnie sprawdza się również przy skórach mieszanych, nie tylko suchych, które wymagają tego nawilżenia. No i bardzo ładnie się utrzymuje na skórze. U mnie, wiecie, przez przetłuszczanie się cery wiele podkładów się nie sprawdza tak bez żadnych poprawek, a ten naprawdę bardzo fajnie się utrzymuje, jest mega komfortowy, ładnie pachnie, no bardzo, bardzo lubię. I do ulubieńców roku wrzucam też podkład, którego nie używam bardzo, bardzo długo, bo mam go mniej więcej od miesiąca, ale słuchajcie, jest na moim ryju prawie codziennie. I jest to podkład z Claresy Doll Up. Podkład, który ma być rozświetlającym podkładem i daje przepiękne, nawilżone wykończenie, takie świetliste, takie zdrowe, takie wypoczęte. No skóra wygląda z nim przepięknie. I mimo iż mam skórę tłustą, mieszano tłustą, ciężko mi tak do końca to określić, to bardzo ładnie się na mojej cerze utrzymuje. Oczywiście po całym dniu będę się błyszczała, ale przede wszystkim nic się nie waży, bo u mnie często podkłady ważą się w okolicy brody albo tutaj przy nosie. Tutaj nic się nie waży, wszystko ładnie się utrzymuje. Jedyne co muszę zrobić w ciągu dnia, to delikatnie zebrać sebum. Więc na takie, wiecie, jakieś wyjścia na zakupy, do kina, na spotkanie, to jest mój go-to
i w ogóle on taki już się w miarę lekki zrobił, chyba go już zużyłam z połowę. Uwielbiam ten podkład i mimo iż nie jest ze mną przez cały rok, to zdecydowanie zostaje moim ulubieńcem. Przechodzimy do korektorów i tutaj chciałabym zamieścić podkład Clarins Instant Concealer, ale on jest już nigdzie niedostępny. Ja go denkuję, wykańczam, ale był to korektor, którego używałam przez cały rok, był to mój ulubiony kosmetyk, no ale niestety go nie ma, więc tutaj nie będę o nim się więcej rozgadywać. Natomiast na drugim miejscu postawiłabym korektor z Glam Shopu. Jest to korektor pod oczy. Jeden z częściej używanych przeze mnie korektorów przy makijażach klientek, przy makijażach modelek, ponieważ ma bardzo fajne krycie, ale ładnie, naturalnie wygląda pod okiem. Nie należy go nakładać zbyt dużo, no bo wtedy może nam się zbierać, ale nałożony małą ilością naprawdę lekko przypudrowany, kompletnie się nie zbiera. Przede wszystkim ma bardzo ładne odcienie, ja mam 3 i fajnie wpasowują się w większość karnacji. No i przede wszystkim to krycie, które jest z jednej strony dosyć wyraziste, ale nie wygląda ciężko pod okiem. Bardzo lubię ten korektor i bardzo Wam polecam i jest zdecydowanie moim ulubieńcem 2022. Kategoria pudry. I słuchajcie, nie używałam tego pudru zbyt długo, bo około miesiąc, ale przy tych kilkunastu, kilkudziesięciu użyciach, które zrobiłam, ja wiem, że ja się od tego pudru nie odkleję w 2023 roku również, więc bardzo chciałabym go Wam tutaj pokazać. Jest to puder H2O od Glam Shopu. Słuchajcie, ja jestem osobą, która generalnie pudrów nie lubi. Jak jest taki wielki hype na pudry, ja nie wiem o co chodzi. One zawsze wyglądają brzydko na twarzy. Są jakieś takie pudrowe, jak nałożę cieniutko podkładu i wygląda pięknie, naturalnie, nakładam puder i po prostu wszystko jest zniszczone, cała moja ciężka praca, bo po prostu pudry dla mnie sprawiają, że makijaż wygląda ciężko i sztucznie i mało który puder wygląda właśnie tak, jak lubię. I to jest taki puder, który wygląda właśnie tak, jak lubię, bo on jest kompletnie niewidoczny na skórze. Jest to puder, który podczas aplikacji mamy poczucie, jakby był mokry, jakbyśmy nakładali go mokrym pędzlem, dlatego nazywa się H2O, bo w składzie jest woda. On oprócz tego, że bardzo fajnie utrwala makijaż, nie jest to super mocno matujący puder, taki dający takie lekko satynowe wykończenie, natomiast urzekło mnie w nim to, że jest kompletnie niewidoczny na skórze. Kompletnie. Ja pudruję twarz, widzę, że delikatnie, powiedzmy, ściągam jakiś błysk z twarzy, ale kompletnie nie widzę pudru. Nie widzę go nigdzie na włoskach, w jakichś zmarszczkach. Nie ma po prostu pudru na twarzy. No coś pięknego. I zdecydowanie zostaje moim ulubieńcem roku, mimo iż mam go od miesiąca. Kategoria wykończenie makijażu. Najwspanialsza mgiełka, jaka istnieje na rynku, jest to Airbrush Flawless Setting Spray od Charlotte Tilbury. Charlotte Tilbury. Od Charlotte Tilbury. Od razu łatwiej. Jest to mgiełka wykończająca makijaż, która nam ściąga ten efekt pudrowości ze skóry. Daje taki delikatnie nawilżony efekt, ale wspaniale utrwala makijaż. I mówię tutaj nie tylko o utrwaleniu podkładu, czy po prostu makijażu twarzy, ale też makijażu oczu, więc nasze cienie również dzięki tej mgiełce są delikatnie utrwalone. Wspaniały produkt oczywiście do kufra, ale też jeżeli potrzebujemy porządnego utrwalenia i jeżeli wybieramy się gdzieś na jakieś wielkie wydarzenie i potrzebujemy tej trwałości, no to zdecydowanie ta mgiełka jest przewspaniała, wygląda na skórze przepięknie, dodatkowo jeszcze utrwala. No czegoż chcieć więcej. Przechodzimy do kategorii bronzery, róże, rozświetlacze, tego typu rzeczy. Zacznę od palety do twarzy i paletka Oriental była tą, po którą sięgałam najczęściej ze względu na bardzo ładną kolorystykę, taką ciepłą, ale nie pomarańczową, nie taką, wiecie, przesadnie wpadającą w jakieś tony, bo ten bronzer jest taki ciepło-oliwkowy, więc bardzo fajnie wpasowuje się w wiele karnacji. Przepiękny taki satynowy, lekko rozświetlający róż, no i rozświetlacz, który wygląda bardzo naturalnie na skórze, leży cieniutko, przepięknie. Bronzer jest satynowy, nie całkowicie matowy, co sprawia, że wygląda na skórze mega naturalnie, bo nie mamy takiego placka, wiecie, ciemnego na naszej twarzy. I są to produkty wypiekane, więc na pewno starczą na 500 lat, ale paletka jest fantastyczna, bardzo łatwa w aplikacji, nie robi plam, nie robi smug, wszystko się pięknie rozciera i jeszcze wygląda super naturalnie.
Przepiękna, wspaniała paletka. Z bronzerów kremowych wciąż moim ulubieńcem zostaje Danessa Myricks. Jest to Balm Contour. Wspaniały bronzer kremowy, który rozciera się bez najmniejszych problemów. Jest po prostu idealny, jeżeli chodzi o jego formułę. Piesek mi tutaj stęka, bo oczywiście jest obok mnie. Jest to formuła, która przepięknie wpracowuje się w skórę, pięknie łączy się z podkładem czy z innymi kosmetykami i nie zostawia żadnych śladów, żadnych smug, żadnych nierówności. Jeżeli mamy nawet na policzkach jakieś krostki, jakieś wypryski, czy jakieś jeszcze inne rzeczy, on tego nie podkreśla, on się po prostu przepięknie wtapia, przepięknie wpasowuje. Uwielbiam tą formułę, najlepsza jaką miałam, jeżeli chodzi o kremowe bronzery. Jeśli chodzi o suche bronzery, no to zdecydowanie wygrywają tutaj te od Dr. Ireny Eris w ciepłym i w chłodnym odcieniu. Wspaniałe bronzery o idealnej tonacji, mega uniwersalnej, które pasują mi niemalże do każdej klientki i pasują niemalże do każdego makijażu, ponieważ są wspaniale wyważone. Ten ciepły, on nie jest ani żółty, ani pomarańczowy, ani czerwony. Mamy tutaj lekko brzoskwiniowe nuty, lekko oliwkowe, więc przepięknie wpasowują się w skórę, ocieplają, ale bez efektu takiego, wiecie, taniego samoopalacza, you know what I'm saying? A jeżeli chodzi o chłodny, wspaniały do konturowania, ale też nie dający efektu takiego siniaka, że jest zbyt fioletowy albo zbyt szary. Tutaj też mamy takie lekko oliwkowe nuty, troszkę chłodniejsze, odrobinkę różu, więc no wpasowuje się w skórę przepięknie. Dodatkowo one nie są bardzo mocno napigmentowane, przez co bardzo łatwo się nimi pracuje. Nie musimy, wiecie, tak ledwo dotykać pędzelkiem i ledwo dotykać twarzy, żeby nie zrobić sobie plam. Po prostu ciach, ciach, no po prostu bardzo intuicyjne kosmetyki. Uwielbiam te bronzery. I tyle. Róże, moi drodzy. Zaczniemy sobie od kremowych i od tego cudeńka z Glam Shopu. Jest to odcień krem z róży. Przepiękny odcień, który jest takim połączeniem koloru naszego naturalnego rumieńca, takiego lekko wpadającego, wiecie, w czerwień, ale w połączeniu z odcieniami, które my bardzo lubimy, czyli jakieś takie łososiowo-brzoskwiniowe. To jest taki właśnie idealny miks, który wygląda na skórze tak zdrowo, tak po prostu rumiankowo, nie rumiankowo, tylko rumianie. No chodzi o to, że nasze policzki są takie naturalnie rumiane, jakbyśmy, wiecie, zgrzali się na letnim, czerwcowym słońcu. No jest po prostu przepiękny. Ten konkretny odcień, krem z róży, skradł moje serducho w tym roku. Ale jeśli chodzi o formułę i takie łatwe, intuicyjne używanie, to moje serducho skradł ten róż marki Romance i już Wam pokazuję, jak on wygląda. Tutaj ma gąbeczkę. Jest to róż w takim odcieniu delikatnie właśnie brzoskwiniowo-łososiowym, ale to, co w nim uwielbiam, to to, że on ma taką półtransparentną formułę. I dzięki tej formule, takiej niezbyt mocno napigmentowanej, mega łatwo się nim pracuje, bo po prostu on nie robi żadnych placków, żadnych plam. Nie ma opcji, że jak użyjemy za dużo, to potem mamy, wiecie, zabawy, żeby to wszystko zebrać, żeby jakoś to szybko ze stresem rozetrzeć, żeby znowuż wrócić do pędzla z podkładem czy gąbeczką, żeby to wklepać. Nie ma tutaj przy tym produkcie w ogóle takich akcji. Nie jest stresogenny, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Czy nałożę więcej, czy nałożę mniej, on się pięknie wtopi, on nie zrobi mi żadnej plamy, żadnego placka. No, pracuje się nim mega intuicyjnie, mega łatwo, mega szybko, dlatego do takich szybkich makijaży, jak nam się spieszy, nie mamy czasu na zabawę, no to jest idealny produkt. Z róży suchych moim ulubieńcem okazał się być róż z Hean Baked Rouge w odcieniu 272, który jest takim różem z odrobiną złota. On jest taki leciutko błyszczący, taki lekko satynowy. Na skórze wygląda super, super naturalnie i dzięki tej takiej właśnie satynowej, lekko mieniącej się formule też bardzo łatwo wpasować go w nasz makijaż. Nie robi plam, nie robi placków, jest łatwy do rozcierania, łatwy do połączenia z bronzerem. Mega, mega łatwo się nim pracuje. I jak przeglądałam kosmetyki do stworzenia tego odcinka i zastanawiałam się, którego produktu używam najczęściej, do którego z tych produktów moja ręka intuicyjnie po prostu zmierza, jak się na przykład spieszę, albo jak chcę wziąć jakiś kosmetyk na wyjazd, wtedy właśnie okazuje się, które z tych produktów, które mamy, lubimy najbardziej. I właśnie okazuje się, że ten taki niepozorny, malutki, zwykły róż z Hean, ale jest prześliczny. No zobaczcie go.
A moim ulubionym rozświetlaczem okazał się być rozświetlacz Pokusa z Glam Shopu w odcieniu Chciejka. Jest to rozświetlacz, który daje nam bardzo naturalny efekt na skórze. On nie leży grubo, to nie jest taka gruba perła i tu nawet widzimy takie ładne wgłębienie. To jest rozświetlacz, który trzeba troszeczkę jakby cięższym pędzlem wmasować właśnie w pędzel, żeby go później ładnie wmasować w skórę. On jest na tyle jakby takim zbitym rozświetlaczem, że taki bardzo leciutki pędzel raczej go nie podźwignie, więc on jest taki bardziej do wmasowywania, ale właśnie dzięki temu on daje na skórze taki bardzo cienko leżący efekt, bardzo naturalny i taki świeży, świetlisty, no i ten odcień, który jest takim trochę ciepłym, ale szampańskim odcieniem, bo te ciepłe rozświetlacze często są takie złote, takie zażółte, a ten jest taki fajnie wyważony. No i okazuje się, że potem sięgałam najczęściej do takiego naturalnego efektu rozświetlenia naszej skóry. Bardzo często sięgałam również po te maskary do brwi od dr Ireny Eris. Moja ulubiona to jest odcień brown, bo jest jeszcze blond. I to jest taka maskara do brwi, która ma po prostu pofarbować nasze włoski, pokryć taką właśnie odrobiną koloru. I bardzo lubię tą formułę, ponieważ jest dosyć gęsta, dzięki czemu ciężko jest zrobić sobie nią jakieś krzywdy, jakieś plamy. Nie ma absolutnie żadnej obawy, że pobrudzi nam się skóra dookoła albo pobrudzi nam się skóra po prostu w brwiach, więc możemy sobie pokryć same włoski. Bardzo lubię też tą szczoteczkę, która z jednej strony ma troszeczkę dłuższe włoski, a z drugiej krótsze, więc możemy sobie je dopasować po prostu tam, gdzie potrzebujemy dłuższe, tam wybieramy dłuższe, a tam, gdzie krótsze, wybieramy, zgadnijcie, krótsze. Maskary fajnie też dodają objętości naszym brwiom, objętości włoskom, więc bardzo często wybierałam tylko ten kosmetyk, kiedy po prostu spieszyłam się gdzieś wyjść, a chciałam lekko podkreślić brwi, to po prostu przeczesałam je 2 razy tą maskarą i miałam ładną definicję, wyrazistą bardziej brew i taką fajnie bardziej puszystą, powiedzmy. I do tego jest wodoodporna, więc na trening jak znalazł. Jeśli chodzi o utrwalanie brwi, no to hitem tego roku stał się Hean Lamination Brow Gel, czyli bardzo mocno utrwalający żel. Uwielbiam za to, że jest tani, że jest dostępny w drogerii, za to, że utrwala na beton i jest po prostu idealny do wszystkich opornych brwi, które nie chcą się trzymać, które nie chcą się ładnie układać. Nałożony jedną warstwą robi po prostu nam taką skorupkę na brwiach, która po prostu ani drgnie, czy idziemy gdzieś na trening, czy się przebieramy. Te brwi zostają po prostu cały czas w jednym miejscu. No wspaniały produkt, jeżeli macie oporne brwi, albo jeżeli lubicie efekt takich mocno usztywnionych, wyczesanych na przykład do góry brwi w stylu Soap Brows. A to jest, by the way, zdenkowane przeze mnie opakowanie, mam drugie w szufladzie. Teraz kategoria maskary, linery i inne pierdoły. Zacznijmy sobie od bazy pod cienie i w tym roku używałam bardzo intensywnie Inglot Eyeshadow Keeper. Jest to fantastyczna baza, która świetnie sprawdza się i dla amatorów, i dla wizerzystów do kufra. Bardzo ładnie podbijająca kolor naszych cieni, ładnie utrzymująca, ułatwiająca blendowanie. No jakby baza ideał. Bardzo, bardzo dobra. Następnie kolejna baza i również od Inglota i jest to baza pod różnego rodzaju błyszczące cienie, pigmenty, brokaty i jest to Body Art Adhesive. Wspaniała baza w takim malutkim pojemniczku, malutkiej tubce, idealna do kosmetyczki, do kufra, wygodna, wiecie, w tej swojej małej formie. I oprócz tego, że fajnie podbija blask różnych błyszczących cieni, to też fajnie przedłuża trwałość makijażu, to też jest ogromnym plusem, bo po prostu nie musimy się martwić, że nam te cienie się pozbierają. A przy opornych, tłustych powiekach dobrze wiemy, jak to jest z cieniami, że czasami nawet najlepsza, najdroższa baza nie wystarcza. Ten produkt przedłuża również trwałość tych błysków, zmniejsza ryzyko, zmniejsza tendencję do zbierania się cieni w załamaniu powieki, więc jest również fajna dla tłustych bądź opadających powiek. Jak mawiał klasyk, petarda. Następnie przechodzimy może do eyelinerów. Najlepszy biały eyeliner, jeżeli potrzebujecie, jeżeli używacie białych eyelinerów, no to nie ma lepszego niż Colorfix od Danessy Myricks w odcieniu Lift. Idealny biały eyeliner, którego potrzebujecie, jeżeli używacie białych eyelinerów, bo wiemy, jak to jest z białymi eyelinerami. One oprócz tego, że często pękają, bo mają zbyt suchą formułę, no to jeszcze mają niewystarczającą pigmentację i jest taki półtransparentny ten efekt, więc dokładamy kolejną warstwę, która się nam gdzieś trochę marze i ta warstwa już tutaj jest gruba i pęka. You know what I'm saying? To tutaj
i jedno pociągnięcie i mamy przepiękne krycie, idealną biel, no i po prostu fajną taką elastyczną formułę, która nie pęka i jest bardzo, bardzo trwała. Polecanko. W tym roku zakochałam się również w eyelinerach AK cieniach w kremie od Glam Shopu i te dwa, które trzymam tutaj w paluszkach, są moimi ukochanymi i jest to odcień Mleczna Czekolada, taki ukochany, że nawet nie pamiętałam jak się nazywa, i Merlot. Tutaj mamy taki bardzo ciepły odcień brązu, zobaczcie, no taka mleczna czekolada po prostu, to tutaj dużo gadać. Przepiękny odcień, uwielbiam takie brązy. Mało jest takich ładnych odcieni brązowych eyelinerów, w ogóle w drogerii jest mało brązowych eyelinerów i po prostu to był produkt, którego potrzebowałam w swoim życiu, żeby być szczęśliwa. No i następnie Merlot, czyli taki piękny, czerwony, lekko bordowy odcień. Ja bardzo lubię takie kolory i te dwa tutaj były u mnie w akcji bardzo, bardzo często. Wiecie, zrobić sobie zwykłą, cieniutką kreskę, ale takim kolorem, no to już jest jakoś tak fajnie, ciekawie, coś się dzieje. Super są. I dodatkowo, no bo tutaj nie chodzi tylko o kolor, ale też formuła jest bardzo dobra, bo są to produkty bardzo trwałe. Więc jeżeli potrzebujemy eyelinera, który nam, wiecie, fajnie zastygnie, nie będzie pękał, ale będzie się też ładnie trzymał na naszych oczach, to te kremowe bardzo, bardzo fajne. Następnie maskary. Zacznijmy sobie od kolorowych. Uwielbiam maskary od Hean. One się nazywają Symphonic Night Mini i są to takie mini maskary. Ile one mają tutaj gram? 6,5. A taka standardowa maskara ma z 9-10, mniej więcej coś takiego. Więc są to takie mniejsze maskary. Uważam, że przy kolorowych maskarach zastosowanie mniejszego formatu jest udanym zabiegiem, no ponieważ takich kolorowych nie używamy tak często jak zwykłych czarnych. Często są one naszym takim dodatkiem do makijażu, żeby go urozmaicić, ale nie jest to jakby nasza codzienna rutyna. I bardzo lubię te maskary, przede wszystkim za to, że mimo iż są kolorowe, to bardzo ładnie się nakładają, łatwo się budują, można zrobić naprawdę intensywny efekt na rzęsach, ładnie się utrzymują, nie kruszą, nie rozmazują, ale przede wszystkim łatwo jest nimi zbudować objętość na rzęsach, bo czasami te kolorowe maskary są na tyle takie cienkie, że po prostu trzeba nałożyć z 20 warstw, żeby w ogóle cokolwiek było widać. Przy tych maskarach, standardowo jak przy zwykłych maskarach, 2-3 warstwy i mamy po prostu piękny efekt na rzęsach. A jeśli chodzi o maskarę klasyczną czarną, to tutaj bezkonkurencyjnie wygrała maskara Extreme Volume od Dr. Irene Eris. Ta maskara robi taką objętość. Nią się tak szybko maluje rzęsy. Ja uwielbiam pogrubiające maskary. Lubię, jak przy nasadzie rzęs jest intensywnie czarno, dosyć grubo tego tuszu, więc ten robi tą robotę bardzo, bardzo szybko. I właśnie w odróżnieniu od innych pogrubiających maskar, tą mam wrażenie, że dużo szybciej tuszuje rzęsy. Ja akurat, jeżeli chodzi o rzęsy, to jestem dosyć skrupulatna i lubię nałożyć tyle warstw i tyle razy powtórzyć czynność tuszowania, żeby mieć taki efekt, jaki lubię. Nie lubię tak na szybko machnąć i lecieć, bo po prostu się potem źle czuję. Lubię, jak te rzęsy są po prostu takie jak lubię. Trochę masło maślane, whatever. I przy tej maskarze, i tak jak zwykle przy innych maskarach nakładam 3 warstwy, tak przy tej 2 mi wystarczą i mam ten sam efekt. No coś pięknego. Dodatkowo pięknie się utrzymuje, nie rozmazuje, nie kruszy, nie odbija na powiece, na górze, na dole, nie szczypie w oczy. Ideał. Mój ideał 2022 roku. I w kwestii rzęs pojawią się tutaj również kępki, bo absolutnie pokochałam kępki z Ibry, model Kim Style. Jak widzimy, tutaj opakowanie jest już troszeczkę półpuste. Albo półpełne. Widzieliście te kępki już w kilku moich poprzednich odcinkach, ale jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to wytłumaczę jeszcze raz, dlaczego tak bardzo lubię te kępki, ponieważ one swoim kształtem imitują rzęsy wytuszowane. Zwykle jak mamy takie klasyczne kępki, no to one są przy nasadzie takie zwężone i rozszerzają się ku górze. Przez to czasami ciężko jest je wpasować w już wytuszowane rzęsy, bo tutaj mamy strączki naszych rzęs, a tu nagle wchodzą nam takie wachlarzyki i nijak to się ma do naszego kształtu oka i żeby uzyskać taki ładny, jednolity efekt, bez żadnych dziur, bez żadnych jakichś takich, wiecie, luk, no to trzeba czasami tych kępek nałożyć sporo. Tutaj mamy, zobaczcie, kępki, które wyglądają jak już wytuszowane rzęsy, ponieważ zwężają się ku górze, więc mamy taki efekt właśnie takiej wytuszowanej kępki rzęs. Więc bardzo łatwo jest je wpasować w nasze już wytuszowane rzęsy, ponieważ wybieramy sobie taką kępkę i wpasowujemy w taką lukę, która powstała właśnie od wytuszowania rzęs, więc czasami wystarczą
ze 3-4 kępki na jedno oko i już mamy ten efekt takiego fajnego zagęszczenia i podkreślenia rzęs. Bardzo przyjemne, bardzo intuicyjne. Jeżeli nigdy nie używaliście kępek, a chcielibyście spróbować na jakieś okazje, może jakieś okoliczności, no to uważam, że ten model jest bardzo, bardzo wygodny i łatwy nawet dla osób początkujących. Przechodzimy do palet do oczu i tutaj musiałam się grubo zastanowić, co tak naprawdę chciałam pokazać w tym odcinku, ponieważ powstało w tym sezonie tyle różnych nowości. Tak często sięgałam po różne palety, że ciężko mi było zdecydować, która z tych palet jest moją ulubioną. Ale statystycznie rzecz ujmując, jedną z najczęściej wybieranych przeze mnie palet to była paletka Cytrynada od Glam Shopu. Dlaczego? Ponieważ uwielbiam żółty kolor. Po prostu to jest mój kolor szczęścia, bardzo ładnie podkreśla moje niebieskie oczy. Lubię go po prostu wpasowywać w mój makijaż, ponieważ są to jasne kolory, więc fajnie można sobie tutaj dodać do jakiegoś cieniowania brązami, albo podkreślić tylko wewnętrzny kącik, albo tylko dolną powiekę, albo zrobić jeden placek koloru na całej powiece i już mamy taki fajny, wesoły, charakterystyczny makijaż. Uwielbiam żółty kolor, a tą paletką bardzo przyjemnie się pracowało, no bo są to bardzo intensywnie napigmentowane żółcie. Wiemy, że żółcie nie są zbyt łatwe do stworzenia, dlatego tutaj tym bardziej doceniam te żółcie w palecie Cytrynada, ale bardzo lubię też te odcienie typu pomelo, wyciśnięty, gorzka pomarańcza, czyli takie błyski troszkę brązowe, ale właśnie takie lekko wpadające w pomarańcz, w jakąś rudość, w żółć. Bardzo przyjemne do takiego, wiecie, makijażu jednym cieniem. Bardzo lubię tą paletkę. Następnie dwie paletki, po które sięgałam bardzo często, kiedy spieszyłam się, kiedy chciałam zrobić makijaż bardzo intuicyjnie, bez zastanawiania się, bez rozkminiania. I były to paletki od dr Ireny Eris. One nazywają się Perfect Look Eyeshadow Palette i tutaj mam odcień Chocolate Fondant. I jest to taka brązowa paletka z brązami oraz mam tutaj Ginger Tea, która ma dodatek takiego ładnego fioletu. I są to paletki, którymi bardzo łatwo się pracuje, przepięknie i łatwo się blendują. One nie są takie przepigmentowane, więc jeżeli nie jesteście na przykład fanami cieni z Glam Shopu, bo są dla Was zbyt intensywne, zbyt mocno sypiące się, musimy bardzo z tymi cieniami uważać, bo są tak napigmentowane, że czasami boimy się je nałożyć na nasze oczy. Tak w przypadku tych ta pigmentacja jest na tyle wyważona i sprasowanie jest na tyle wyważone, że bardzo łatwo się nimi pracuje bez najmniejszego osypu, bez obawy o stworzenie sobie jakichś plam na oczach, ale jednocześnie pozwalają zbudować fajną intensywność. Jeśli sobie będziemy budować ten kolor, to możemy stworzyć naprawdę fajny, intensywny, ciemny makijaż, jeżeli mamy taką potrzebę. Więc bardzo przyjemne paletki, takie fajne też na wyjazd. I uważam, że są też bardzo fajnymi paletkami do kufra, ponieważ te odcienie są fajnie zbilansowane, że nie są ani za chłodne, ani za ciepłe. Jeżeli brąz jest chłodny, to jest chłodny, ale nie siny. You know what I'm saying? To będzie chyba moje nowe ulubione powiedzenie. A jak miałabym wybrać taką jedną wielokolorową paletę, to myślę, że byłaby to paletka z Pocus, tak? Ponownie Glam Shop, ale ja po prostu uwielbiam ich palety. I ta jest dla mnie taka mega, taka nieoczywista, taka nieprzewidywalna, taka tajemnicza, powiedzmy, ponieważ mamy tutaj kolory, ale mamy też takie trochę przygaszone kolory. Te błyski są takie nieoczywiste, więc da się tutaj stworzyć takie fajne kolorowe makijaże, ale takie kolorowe z takim wyczuciem, z takim wyważeniem, że one nie są takie, no nie wiem, to nie jest ani pastelowa paleta, ani taka intensywnie neonowo-kolorowa. Ona ma kolory, ale jakieś takie troszkę takie wyważone. Przy tu jest taki bardzo intensywny pomarańcz, ale fiolet jest bardziej pastelowy. Tutaj mamy taką intensywnie różową chętkę, ale tutaj mamy dwa takie przygaszone odcienie. Jeżeli chodzi o błyski, to też one są często na takiej jakiejś kolorowej bazie, że tu jest jakiś fiolet, czy jakaś zieleń, ale to są też wciąż takie błyski, takie dosyć użytkowe. No nie wiem, bardzo mnie intryguje ta paletka. No właśnie jest taka intrygująca, bo jest taka nieoczywista, taka do rozkminienia, o tak powiedzmy. I też tworzyłam tą paletką odcinek Jedna paleta, 5 makijaży i to jest chyba jeden z moich ulubionych w ogóle odcinków z tej serii, właśnie tą paletą, bo te makijaże wyszły tak różne. No, uwielbiam. Przechodzimy do kategorii usta i do konturówek i myślę, że nikogo nie zdziwi fakt, że najczęściej używaną przeze mnie konturówką była mleczna czekolada z Glam Shopu. Chociaż nie jestem jakąś wielką fanką konturówek z Glam Shopu, tak tej używałam non-stop. Zresztą widać, że jest jakby
wielkościowo całkiem ładnie zużyta i uwielbiam tą konturówkę przez to, że jest ona w odcieniu taka jasna, ale dosyć chłodna, taka leciutko wpadająca w fiolet i fantastycznie sprawdza się do wykonturowania ust, żeby stworzyć sobie efekt takich pełniejszych ust. Ja zwykle używam jej nie na ustach, tylko powyżej ust, żeby stworzyć sobie taki efekt właśnie takich bardziej uwypuklonych ust. Ale też lubię ją nakładać na kontur, delikatnie nałożyć w kącikach i pokryć wtedy usta na przykład takim cieplejszym, brzoskwiniowym odcieniem. Wtedy mamy taki fajny, wyważony odcień ust, ale z takim efektem, wiecie, lekkim ombre, takim bardziej wielowymiarowym, że mamy tutaj taki, tutaj trochę chłodniej, tutaj trochę cieplej, coś się na tych ustach dzieje. Bardzo fajny odcień, mimo iż jest bardzo jasny i na ustach tym bardziej wypada dosyć jasno, no to jest fajna właśnie jako taka, wiecie, baza pod jakieś inne pomadki albo właśnie do wykonturowania naszych ust, żeby wyglądały na soczyste. Kategoria pomadki zwyczajne. Kochani, ten kosmetyk musi się pojawić. Musi. Ja używam ich cały czas. Tutaj trzymam jedną sztukę tej pomadki. Jest to Han Luxury Cashmere. Trzymam jedną sztukę, ponieważ tej używałam w tym roku najczęściej i totalnie się w niej zakochałam. To jest odcień 714 Desert Flower, czyli coś między beżem, między różem, między brzoskwinią, taki jakby ciepły beżowy róż, coś takiego. Przepięknie wyglądający na ustach, przepięknie wpasowujący się w wiele różnych makijaży, mega uniwersalny. No i formuła, którą uwielbiam już któryś rok z rzędu, czyli taka gęsta, dobrze utrzymująca się, raczej matowa, albo taka satynowo-matowa. No przepiękna, wspaniała pomadka i ten odcień. Ta pomadka zauroczyła mnie i swoim odcieniem, i swoją niezwykłą formułą. Jest to pomadka marki Romand, nazywa się Zero Matte Lipstick i to jest odcień Evening. Jest to odcień taki lekko ceglany, ja bardzo lubię takie kolory na ustach, więc jeżeli wy lubicie, to również polecam ten konkretny Evening. Natomiast to, co mnie mega zaintrygowało w tej pomadce, to jest jej formuła. Ponieważ ona jest w dotyku, jak nakładamy ten produkt na usta, mamy wrażenie, jakby był suchy, jakbyśmy nakładali palcem cień do powiek. Ale jak łączymy usta i rozcieramy je ze sobą, no to czujemy jednak ten taki poślizg, więc z jednej strony jest taka jakby śliska, więc jest komfortowa do aplikacji, nie jest taka sucha i tępa. O właśnie, jest sucha, ale nie tępa. Ja bardzo często tą pomadkę tak wklepuję i ona już mi tworzy taki fajny efekt takiego delikatnego jakby gradientu na ustach. Bardzo lubię tą pomadkę. Ona fantastycznie sprawdza się, bo jest to marka koreańska, więc fantastycznie sprawdza się do tworzenia różnego rodzaju gradientów na usta, więc ja często nakładam jedną delikatną warstwę, którą rozcieram na krawędziach, żeby sobie stworzyć właśnie taki efekt takich rozmytych delikatnie ust, a potem dokładam sobie w centralnej części, żeby tego produktu było więcej, żeby było takie fajne przejście kolorystyczne, taki właśnie gradient. Następnie kategoria pomadki niezwyczajnej. Zaczniemy sobie od super trwałej i super matowej pomadki płynnej, chociaż płynne pomadki zastygające nie są już moim takim go-to, jak były, wiecie, kilka lat temu. Tak, ten konkretny odcień, czyli 135 Globetrotter od Maybelline i to jest Superstay Matte Ink, no skradło moje serducho, bo jest taka ceglana, uwielbiam takie odcienie, są bardzo ciekawe, bardzo nietypowe i formuła tych pomadek jest super trwała, chyba nie ma na rynku bardziej trwałych, matowych pomadek jak te Superstay Matte Ink. Wręcz jest je czasami ciężko zmyć, że nakładam jakiś olejek i one po prostu nie schodzą, trzeba tak trochę mocniej potrzeć, więc jeżeli potrzebujemy jakiejś pomadki, która po prostu przetrwa nam bardzo długo na jakieś większe wyjścia, czy po prostu w pracy, no nie w każdej pracy mamy możliwość co chwila wychodzić i poprawiać sobie szminkę, bo niektóre zawody wymagają od tego, żebyśmy byli po prostu na stanowisku przez cały czas, więc w takich wypadkach uważam, że taka pomadka fajnie się sprawdzi. Jeżeli wolimy natomiast bardziej błyszczące wykończenia, to bardzo polecam Wam pomadkę z Maybelline, również z Maybelline, Superstay Vinyl Ink. I jest to pomadka, która jest
pomadką bardzo trwałą, ale dającą błyszczące wykończenie. Wiecie, jak to jest przy błyszczących, ciemnych szminkach albo przy ciemnych błyszczykach? Wystarczy jeden włosek z naszej głowy, żeby rozmazać sobie po prostu ten produkt na pół naszej twarzy. W przypadku tej pomadki się to nie dzieje, ponieważ ona jakby zastyga, ale pozostaje błyszczące wykończenie. I jeżeli napijemy się wody albo próbujemy sobie odbić tą pomadkę, na przykład, nie wiem, o grzbiet dłoni, czy o jeszcze coś innego, czy o chusteczkę, zostaje nam tylko odbicie jakby delikatnie tego samego błysku, a kolor wciąż pozostaje na ustach. Oczywiście jak będziemy cały dzień ją sponiewierać różnego rodzaju posiłkami i chusteczkami i tak dalej, no to oczywiście, że nam się zetrze. To jest tylko pomadka, to nie jest tatuaż, come on. Więc wiecie, potraktujmy te opinie pochlebne też z takim zdrowym rozsądkiem, że jest trwała jak na pomadkę, prawda? Dla mnie ogromny plus za to, że jest to coś innego na rynku, coś rewolucyjnego, coś, co po prostu odróżnia ten produkt od innych i jest trwały i jest błyszczący, no po prostu czegoś chcieć więcej. Ja marzyłam o takim kosmetyku, o czerwonej pomadce, która będzie błyszcząca, ale trwała. Ja marzyłam o takiej od lat. Dosłownie od lat. I ukochałam sobie odcień 50 Wicked, bo kocham czerwienie. That's it. I kochani, ostatnie dwa kosmetyki w tym zestawieniu i pierwszy z nich będzie bezbarwny błyszczyk od Hean Fullness Hemp Menthol, czyli błyszczyk, który ma tutaj w sobie jakieś takie delikatne drobinki, on nie jest taki całkowicie bezbarwny, ale na ustach jest tylko taki bardzo delikatny efekt, raczej bezbarwny. I ten błyszczyk urzekł mnie swoją formułą. On nadaje ustom taki lekko chłodzący efekt, jest całkiem przyjemny, szczególnie w jakichś cieplejszych okresach, ale bardzo lubię jego lekkość, ponieważ jego konsystencja jest troszeczkę bardziej, powiedziałabym, taka żelowa niż konsystencja takiego błyszczyku, bo te błyszczyki klasyczne są znacznie bardziej gęste, takie ciężkie na ustach, takie lepiące się, a tutaj jak smarujemy, wiecie, usta o usta, to czujemy takie bardziej ślizganie się tych ust, więc ta formuła jest taka fajna, leciutka, taka żelowa, bardzo, bardzo przyjemna i odróżniająca troszeczkę ten konkretny produkt od innych błyszczyków, więc skradło moje serducho i był to produkt, który brałam zawsze ze sobą właśnie gdzieś tam w podróż, tak żeby sobie na szybko poprawić usta, sprawić, żeby ładnie błyszczały. Bardzo, bardzo przyjemny błyszczyk. I ostatni produkt to również będzie błyszczyk, tym razem marka Claresa, błyszczyk Sugar Powder, który powstał we współpracy z Claudią Cukier-Puder i jest to odcień 03 Natural. I ja robiłam jakiś czas temu na kanale filmik, w którym robiłam cały makijaż marką Claresa i testowałam te błyszczyki i taka nie byłam do końca do nich przekonana, no bo to są takie właśnie typowe, gęste, ciężkie błyszczyki, a ja sobie właśnie ukochałam te leciutkie żelowe i taka nie byłam przekonana, ale jak przyszły takie mrozy i okazało się, że usta potrzebują nawilżenia, są suche, super spierzchnięte, a jeszcze tutaj w studio skończył mi się mój balsam do ust i po prostu nie miałam co na te usta na... Wybaczcie, bateria w aparacie mi padła, więc kontynuuję. Jak nie miałam żadnego balsamu do ust i po prostu musiałam coś po prostu szybko sięgnąć i posmarować, żeby przynieść swoim ustom ulgę. Sięgnęłam po ten błyszczyk i się zakochałam, bo okazało się, że wspaniale nawilża, fajnie otula usta i przez to właśnie, że jest taki gęsty, to się fajnie na tych ustach utrzymuje przez wiele godzin i jest w stanie fajnie te usta nawilżyć, złagodzić, usunąć te wszystkie, wiecie, spierzchnięcia. I używałam go zarówno wtedy, kiedy nakładałam na twarz makijaż i chciałam go delikatnie wykończyć jakimś prostym produktem na usta, ale również jak nie nosiłam w ogóle makijażu w danym dniu i po prostu chciałam nawilżać swoje usta, to używałam tego błyszczyka i okazał się naprawdę bardzo fajny. Uważam, że jest to fajny kosmetyk teraz na ten sezon taki, wiecie, jesienno-zimowy, kiedy mamy chłód, mamy przymrozki, mamy temperaturę na minusie i te nasze usta po prostu cierpią i są suche, spierzchnięte, piekące. Ten błyszczyk bardzo fajnie nawilża i przynosi taką fajną ulgę. No i kochani, mamy to, aż mi zaschło w ustach. Tak się prezentowali moi ulubieńcy roku 2022. Napiszcie mi, jakie kosmetyki były waszymi ulubieńcami roku 2022. Może nawzajem poinspirujemy się i posprzedajemy sobie jakieś fajne perełki. Koniecznie zostawcie po sobie jakiś ślad, komentarz, łapkę w górę i zachęcam cię również do subskrypcji tego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków i mieć powiadomienia o wszystkich następnych wychodzących odcinkach. Dziękuję wam serdecznie za ten 2022 rok. Mam nadzieję, że 2023 będzie dla was jeszcze lepszy i jeszcze fajniejszy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, życzę wam szczęśliwego nowego roku, dobrego 2023, fajnej zabawy sylwestrowej, błogosławieństw bożych i trzymajcie się do następnego. Pa, pa!